Бадзэуэгъуэм и пэщӏэдзэм унагъуэ дахэхэр щагъафӏэ лъэхъэнэщ. А махуэм зэры-Урысейуэ ис зэщхьэгъусэ щыпкъэхэм йохъуэхъу. Хьэбэз куейм и дежи арати, а махуэм хэӏэтыкӏауэ зи цӏэ ираӏуахэм яхэтат унагъуэ зыбжанэ, ауэ дэ дызрихьэлӏар Нэхущхэрэ Шорэхэрэ я унагъуитӏрат. Япэу къулыкъущӏэхэр зыдекӏуэлӏар Али-Бэрдыкъуэ къуажэ щыщ Нэхущхэ Мухьэмэдрэ Тэйбэтрэ я унагъуэрат. Пшыналъэмрэ пхъэцӏычымрэ псыхъуэр къигъэдаӏуэу щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм яхэту хьэщӏэхэр дыхьат унагъуэм. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ, фи насыпыр ин ищӏ, фи сабийхэр къыфкӏигъахъуэ, узыншэу нэхъри нэхъыбэу. Гуфӏэгъуэ пшыналъэкӏэ нысащӏэ унэ зэрырашэм ещхьу псори лэгъунэ гъэщӏэрэщӏам щыщӏыхьэм, Мамхэгъ Зуридэ и псалъэмкӏэ пещэ махуэщӏыр зыхуагъэлъапӏэ зэщхьэгъусэхэм хуаӏэт уэредадэм. Нобэ зи къуажэ гуфӏэгъуэ къыщыхъуар Иуан Руслан унафэ зыхуищӏ Хьэгъундыкъуейщи, ядогуфӏэ ари жьыщхьэ махуэ зэдэхъуа Мухьэмэдрэ Тэйбэтрэ. Мы унагъуэр сэ сейм хуэдэ къабзэу солъагъу, унагъуэм ӏэджэри дыкъохьэ, ерыскъы щыдошхри. Куэдрэ Алыхьым дяпэ фригъэт, Мухьэмэд, Лолэ. Фи гум илъхэр Алыхьым фдигъэхъу. Псалъэ гуфӏэгъуэ жызыӏахэм адэкӏэ пащэн ипэ къихуэу Мамхэгъ Зуридэ къызэхуэсахэм яжреӏэ Мухьэмэдрэ Тэйбэтрэ пщӏэ къызэралэжьа я гуащӏэдэкӏ гъуэгум щыщ пычыгъуэхэр. Гъуэзкӏэ гъущӏгъавэм хуеджат, шофёрти, районым ит фермэхэр зыдащӏхэм яхэтт, псы бжьамийхэр, унэхэм гъуэзыр хущӏашэт, апхуэдэу жэуаплыгъэ ин зыпыщӏа ухуэныгъэ куэдым хэта и щхьэгъусэм къыкӏэрыхуакъым Тэйбэти. Знак почёта орденыр къызыхуагъэфэща лэжьакӏуэшхуэт, щапхъэ зытрах анэу бынищи зэдапӏат, а псом пэщӏэдзэ хуэхъуат зэрызэрышар щӏэзыгъэбыдэ тхылъри, нобэ аргуэру а тхылъ дыдэр махуэщӏым ехъулӏэу яритыжащ ЗАГС-м и унафэщӏ Туаршы Жанетэ. Тхьэм нэхъри фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм фи бын цӏыкӏухэм я хъер Тхьэм фыхигъаплъэ, куэдрэ Тхьэм фащхьэщигъэт. Фэ куэдым щапхъэ фахуэхъуну дунейм куэдрэ узыншэу фытригъэт. Хъуэхъухэм чэзууэ я гъусэщ уэрэдхэмрэ пшыналъэхэмрэ. Жылагъуэ ӏуэхущӏэ Лъыс Рози республикэм и Адыгэ Хасэ тхьэмадэ Аслъэн Алий къыбгъэдэкӏ хъуэхъур къажриӏэжащ нэхъыжьитӏым. Сызэрыфӏуплъу си гум жиӏэр аращ. Мыпхуэдизрэ зэдэпсэуа зэщхьэгъусэм я жьыщхьэм хуэдизу щыдахэкӏэ, я щӏалащхьэр сытым нэсу дахащэу щытагъэнхэ жоурэ ар сигу къэкӏащи, даурэ фэ апхуэдизу дахагъэ Тхьэм фи сурэткӏэ къыщывипэсым щыгъуэ, даурэ Тхьэшхуэм къывимыпэсынрэт фэ зэгъусэу гъуэгу махуэ зэдэфчыну, унагъуэ зэдэфщӏэну, фи бын зэдэфпӏыжыну, Тхьэм фэ къывдэплъейуэ нобэ, апхуэдэу адыгэ лъэпкъым унагъуэ куэд къыхигъэкӏ. Хуабжьу ди щхьэр ину дывгъэлъэпӏэну. Мастэр гуапэщи, мастэр гуауэ жаӏэ егъащӏэми, псалъэжьуи фигу хэт къригъэкӏми дыкъэкӏа, нобэ пщӏэшхуэ къытхуэфщӏа. Тхьэ фигъэпсэу псори. Псалъэ згъуэткъым вжесӏэну. Фӏыуэ щыӏэр Алыхьым къыфлъигъэс фэрикӏи. Нобэ мис фыкъэкӏуауэ хъуам Алыхьым лъэбакъуэ къэфчам и насып зырыз Алыхьым къывит. Абы нэхъ нэщхъеягъуэ фимыӏэу, хэхъуэр фи куэду, хэщӏыр фи мащӏэу Алыхьым дунейм куэдрэ фытригъэт. Нобэ мы ди деж фыкъакӏуэу си адэ-си анэр зэрыфлъэгъуам, зэрыфлъытам хуабжьу ди щхьэр лъапӏэу дывгъэлъагъужа. Тхьэ фигъэпсэу. Лъэпкъыр быдэщ, быдэм унагъуэр жоуэ нобэ мызэ-мытӏэу жаӏэ, ар гъащӏэ пэжщ, гъащӏэ хабзэ укъэзымыгъэпцӏэжщ. Уэ узэдауэ узэрышхкӏэ унагъуэ ухъунукъым. Унагъуэ щыхъукӏэ ӏэщ зепхуэн хуейщ, къуажэм ущыдэскӏэ. Армыхъумэ иджы мы хьэблэшхуэм жэмитӏ-щы фӏэкӏа къыдэкӏыжкъым. Апхуэдэу адыгэр щыту щытакъым. Адыгэр мэкъумэшыщӏэ хуабжьу щытащ. Иджы щыӏэ щӏалэгъуалэм яфӏэфӏкъым, мэщ ууэ жаӏэри зэрапэскъым. Си нысэхэри хьэлэмэтщ. Папэ жаӏэр, Мухьэмэд, папэ жаӏэр. Папэ жаӏэр, тӏуми папэ жаӏэр. Зыр абазэщ, Псыжь щыщщ, етӏуанэр Туаршыхэ яйуэ Зеикъуэщ ари. Сипхъури Зеикъуэ яшауэ Балэхэ я нысэщ. Абыи сипхъури бынищ сиӏэщ, мис мы нэхъыщӏэ цӏыкӏущ, мы цӏыкӏум хуэдэу фӏыуэ сыкъилъагъурэ сэ. Си пхъум ипхъущ мы цӏыкӏури. Къуажэ дэс цӏыкӏур? Хьэуэ, мыхэр къуажэм дэскъым. Къалэдэсщ. Адыгэбзэ ищӏэрэ Мухьэмэд? Адыгэкӏэ уэрсэрыжьщ. Урысыбзэри аращ. Садикым макӏуэри абдеж щецӏыху. Си къуэ нэхъыжьми бынищ иӏэщ, нэхъыщӏэми бынищ иӏэщ. Сытым и лъэныкъуэкӏи шыӏэныгъэр уиӏэн хуей? Нысэм дей къыщыщӏэдзауэ уи быным дей, уи бынми уигу къеуэн ӏэджи къыщыбжаӏи къохъур. Уащымыгугъагъэххэу, ауэ псори дэбгъахуэу, кӏуэрабгъур къахуэбгъуэту, ущиекӏэ, псалъэ дахэкӏэ ягурыбгъэӏуэжу ущытын хуей нэхъкӏэ, узэрыгъу, узэрышхыу, мыр мыратэкъыми, мор мыратэкъыми жэуэ ущыткӏэ хъукъым. А нысэмрэ щӏалэмрэ унагъуэ щызэдащӏэм дей абы уэ мыхъумыщӏэ гуэри болъагъу, уигу темыхуэ гуэри болъагъу. А псори ӏэпэешэкӏын пщӏы хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, дэри дыныса, дэри мыхъумыщӏи тщӏа, гуащи диӏа, пщыщӏи диӏа. А псоми иджы къыдгуроӏуэж, мыхуэдуи сыщытат, мыхуэдутэкъэ сызэрыщытын хуеяр жэуэ. Мис ахуэдэу ущыти, уэ уи щхьэм уегупсысыжмэ, Уи нысэми ущӏыщыхьэн щыӏэкъым. Ну, мыхъумыщӏэ ӏей дыдэмэ, зыгуэри жепӏэн абы зыхаубыдэмэ. Ауэ ныситӏ сиӏэщи, сэ си унагъуэ къызэрихьэрэ мы Псыжьыр. Ар жиӏа, мамэ жиӏа, сэ зыри сцӏыхукъым, жиӏа, ауэ къызжепӏэр сщӏэну, жери, уи фӏэщ хъурэ, нобэр къыздэсым мами жиӏэкъым ма фӏэкӏа. Хьэдагъэ сыкӏуэнуми, дэнэ сыкӏуэнуми, сыщӏэкӏынуми, мы си лъакъуэм къыщыщӏидзэти, Симыгъэдахэу, симыхуапэу, къыстемылъэщӏыхьу. Ар езыр езым дей щыткъым, апхуэдэ ар зэрыхъуар. И ӏуэху щӏэнкӏэ сэ пари сцӏыхукъым, а жыпӏэу хъуар сщӏэну жери уи фӏэщ хъурэ, къуажэм дэскъым жыпӏэмэ пцӏы упсынкъым. Абы и ӏэбэкӏэмрэ абы и гъэпсыкӏэмрэ абы и адыгэгъэ цӏыхугъэу хэлъымрэ. Сыту жыпӏэмэ, зэримыцӏыхур къызжиӏа, ухуейми гъасэ, ухуейми умыгъасэ жиӏэри. Пщӏэуэ хъуар сщӏэну жери, иджы схэкӏауэ мокӏэ мэпсэури. Абдей ӏуэху къыщаӏэткӏи хъер деи нэщхъеягъуи щыӏэкъэ? Мыр сыт хуэдэ нэрыбгэ жаӏэ. Ахуэдизкӏэ мэӏэбэ цӏыхум и гум дыхьэу апхуэдэу хъуащи. Си нысэ нэхъыщӏэр, мы нэхъ, мыри сабийтэкъым къыщытшар, ауэ гъэсауэ, ицӏыхуныр ицӏыхуауэ, сыт сщӏэн жимыӏэу псори ецӏыхури, мы дунейм Япыплъхьэн щыӏэкъым. Уи щхьэ зэрыбгъэпсэуфын, ӏэщ жыпӏэкъым, нэмыщӏ жыпӏэкъым, сытми уэ пхузэфӏэкӏ ахъшэншэу иджыпсту пари. Дыщэ унэ уиӏэми ахъшэ уимыӏэмэ упсэуфыну. Иджырейхэр щхьэхынэ, телефон фӏэкӏа пари яхуейкъыми. Захузогъазэ щӏалэгъуалэм. Умыщхьэх, жэщ жумыӏэ, махуэ жумыӏэ, узэрыпсэун уи сабий зэрыппӏын упылъын. Уи быным я быныж цӏыкӏу-цӏыкӏухэр къопщӏэкӏ, ауэ лӏыжь къафэ къэпщӏмэщ псэуныгъэ быдэр. Жьыщхьэ махуэм къикӏыр арщи, илъэс хыщӏ ипэкӏэ ныбжьыщӏитӏыр зэрызэплъыр адыгэм зэи игъэлъагъуэу щытакъым. Къаплъэм имылъагъуу, ауэ гукӏэ узэплъу укъэфэныр насып жыхуаӏэжырщ. Толстой и роман нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэхэм ящыщ зыр къызэрыщӏидзэ гупсысэр, унагъуэ насыпыфӏэхэр псори зэщхьу насыпыфӏэщ жыхуиӏэр занщӏэу уи щхьэм къохьэ мыпхуэдэхэм уащыхуэзэкӏэ. Шорэхэ я быни, ахэм я быныжи дэкӏуеипӏэм тету кърагъэблагъэ я хьэщӏэ лъапӏэхэр. Къулыкъущӏи, жэуаплыгъэ ӏуэхущӏи, щэнхабзэ лэжьакӏуи пшыналъэм хэту зэӏуощӏэхэ. Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и ӏэпэ зыщӏэлъ саугъэтщ щапхъэ зытрах унагъуэ жыхуиӏэр. А тыгъэр зэщхьэгъусэхэм яритыжащ депутатхэм я Хьэбэз район советым и тхьэмадэ Тэмазэ Рэмэзан. Абы иужь псори ирагъэблагъэр унэм, мыбдеж япэ дыдэу псалъэ зратахэм ящыщщ республикэ ЗАГС-м и унафэщӏ Семеновэ Елизаветэ. Сегодня большой праздник, общероссийский. Хьэбэз ЗАГС-м и лэжьакӏуэхэми къызжаӏащ фэ фхуэдэ нэхъыжьыфӏ къуажэм зэрыдэмысыр. Апхуэдэ дахэ зэрыс мы унагъуэм сызэрыщыӏэм сэри си щхьэри ину сегъэлъагъуж. Сохъуэхъу унагъуэ насыпышхуэ фи бынхэми псэухукӏэ яӏэну. Си хьэбэз дэлэжьэгъухэм фхуагъэхьэзыращ фи лъэпкъ жыгым и сурэт гъэщӏэрэщӏа, ар хуабжьу тыгъэ гъэщӏэгъуэнщ. Зефхьэ, сывохъуэхъу абы и къудамэ цӏыкӏухэр куэду къыпыхъуэну. Мыбдежи махуэщӏ хабзэу къыжаӏэ илъэс хыщӏрэ щырэ хъуауэ зэдэпсэу зэщхьэгъусэхэм а илъэс бжыгъэм къинэмыщӏауэ нэгъуэщӏ беягъэу куэд зэрабгъэдэлъыр, ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм бгъэдэту, тӏури псэемыблэжу къэралым зэрыхуэлэжьам нэмыщӏу быниплӏ зэдапӏам яфӏ йокӏ къэралым и цӏыхухэми. Ахэр егъэджакӏуэ, ухуакӏуэ, пщафӏэу апхуэдэхэщи, хэти и цӏэ фӏыкӏэ жаӏэ, дахэу гъэсауэ хасэм яхыхьащи, ахэм псори догуфӏэ. Ди хасэр къыфхуохъуахъуэр гу щыфхуэну апхуэдэ жьыгъэ жьыщхьэмахуэм, илъэс бжыгъэ куэдкӏэ гу щыфхуэну ӏумахуэкӏэ фи бынхэм фагъэгуфӏэу Тхьэм гу щывигъахуэ. Челябинск къалэ адрыщӏ щопсэу Юрэрэ Леларэ я пхъурылъхухэр, аращи, нобэ ахэм пащэр хъуэхъу гуапэхэм. Нанэрэ дадэрэ цӏыкӏухэм къыжраӏэ псалъэ ӏэфӏу щыӏэм я нэхъ дахэр. Нанэ, уи купэм къыщӏэкӏа лэкъумым нэхъ ӏэфӏ зыщӏыпӏи Уралым щытшхакъым. Дадэ, уи лэгъупым хуэдэ нэхурэ бэрэчэтрэ зыщӏыпӏи щытлъэгъуакъым. Фэ фыдиӏэхукӏэ дэ дысабийщ. Фи нэхъыжьыгъэр Тхьэм кӏыхь тхуищӏ. Нэхъыжь блэкӏыу къоувыӏэ, зэпызупщӏым абым и гъуэгу. Ар блэкӏыхукӏэ гъуэгу симыӏэ, хабзэ хъунэуи и джэгу. Дади нани я тӏысыпӏэм, жьантӏэм сыщысымытӏыс. Я гъуэлъыпӏэм симытӏысхьэ, яхузощӏ пщӏэм нэмыс. Псэм хуэдэу си дадэ, зым хуэзмыгъадэ. Нэм хуэдэу си нанэ, си емышх. Фэращ си гъащӏэр схуэзыгъэдахэр, гуапагъэу фхэлъым фэ фыщымысхь. Фэ насыпыфӏэу фыздэпсэуащ, уи жьыщхьэ махуэ иджы фыхъуащ. Дэскъым фэ хуэдэ мы къуажэ псом куэдрэ фэитӏум Тхьэм фигъэпсэу. Дунейм дыкъызэрытехъуэрэ зыми дыщагъэщӏакъым. Гугъу ехьа жыпӏэм уэри гугъу ехьахэкӏэ, ауэ хуэныкъуэншэу дунейм дыкъытрагъэхьащ, дагъэсащ. Зэрагъэсар лӏо жысӏэнур сыт щыгъуи си адэ-си анэм жаӏэу жаӏа, иджыри жаӏэ. Цӏыхум пщӏэ яхуэфщӏ жаӏэ, фи щхьэм евмыпэсынур адрейхэм евмыпэс жаӏэ. Дэри ахэр зыхэтлъхьа гъуэгум ара мы гъащӏэм дызэрытетри. Цӏыхум зыщӏэбгъэкъуэфыну щытмэ, зыгуэру хуэпщӏэфыну щытмэ, ар яхуэфщӏ. Сыт щыгъуи абыхэм жаӏэр тӏуи тщӏыкӏтэкъым. Сцӏыхукъым, мыхуэдэуи фыщыт, мыхуэдэуи фыкъыщытыж жэуи, апхуэдэу куэдри къыджаӏэтэкъым, ауэ я щытыкӏэм деплъурэ, езыхэр я дуней еплъыкӏэм деплъурэ дэри апхуэдэу дыхъуа. Кӏэтӏрофыр хэтхыжмэ зэдыхэтхыжу, мэкъуанащтэ зэдэгъусэу дыкӏуэу. Сэ сцӏыхурэ унагъуэм дей ӏуэху гуэрэ длэжьмэ, псоми зэдэгъусэу ара анэ-адэм дызыхуагъэсар. Дауикӏ, нанэ-дадэ димыӏами, къытхалъхьэфа адыгэм ди хабзэхэр, дызэрыпсэун хуейр, цӏыхум дазэрыхущытын хуейр. Сэ сыкъэхъуа адэншэу жыпӏэ хъунущ. Илъэс тӏощӏрэ ирэм хэкӏуэда си адэ. Си анэр 47-м лӏа. Сэ а гъащӏэ сыздекӏуэкӏам мис Идым къимылэжьауэ пари пари сщӏакъым. Гъуэгу захуэ сытетурэ си быныр спӏыжа. Спӏыжа си бынхэм я хъер нобэ солъагъур. Сэ Алыхьу Талам лӏэужьыгъуитху къытхуиува. Ар тщӏэн хуей. Ӏэмал имыӏэу. Къурӏэн деджэн хуей. Алыхьыр зэрыщыӏэр, бегъымбарыр абы зэрилӏыкӏуэр тцӏыхун хуей, хьэж къэтщӏын хуей, дынэщӏын хуей, бытыр тын хуей. Мис ахэр любой время ди напӏэр къытетхмэ тцӏыхун хуей. Ахэр дыду, мис ахэр пари тцӏыхутэкъым, мис ахэри къэсцӏыхуащ. Мы дунейм зы гукъеуэ зимыӏэ щыӏэкъым дунейм тетхэм. Хьэуэ, ар щыӏэкъым. Гукъеуэншэу гъащӏэр кӏуэнукъым. Икӏи гуфӏэгъуэри нэщхъеягъуэри псори зэпытщ. Арщхьэкӏэ Къурӏэным псори пщхьэщех. Мы дунейм цӏыху тету бын сиӏэу истипай цӏыху Къурӏэныр къащтэу. А махуэм а жузитӏ-щыр семыджэмэ, уэт си гум жьы дыхьэжкъым. Апхуэдэу сесащи. Мо хьэжыщӏ уздэщыӏам уи гъащӏэм зригъэхъуэжауэ къэплъытэрэ, Леля? Зригъэхъуэжащ, конечно, зригъэхъуэжа, ауэ къызэрымыкӏуэу. Сызэрыскромнэ нэхъ нэхъ скромнэж сыхъуауэ. Мис апхуэдэу си гъащӏэр макӏуэ, занщӏэу сынасыпыфӏэ дыдэу ара къызэрысщыхъур. Лъагъуныгъэ уэрэдущ зэрызэхахыр апхуэдэхэр нэхъыжьхэм. Нэхъ дэрэжэгъуэ къезыти дунейм теткъым. Зигу къабзэм дахи къыдохъу, мы унагъуэм и цӏэ дахэкӏэ зэрыраӏуар нобэ и закъуэкъым, атӏэ куэд мыщӏауэ зи унагъуэ пщӏантӏэ нэхъ къабзэу зезыхьэ республикэ зэпеуэныгъэм япэ увыпӏэ къыщахьат. Сыт хуэдэри зэхыхьэми гуфӏэгъуэ кӏэух хуащӏ адыгэ джэгур, япэ щӏыкӏэ нэхъыжьитӏыр, итӏанэ ныбжьыщӏэхэр къофэ. Унагъуитӏым я гъащӏэхэм плӏыщӏ гъэхэм къыщыщӏэдзауэ нобэ къыздэсам уриплъауэ уакӏуэцӏрыкӏащи, сыт ядэплъэгъуа, сыт уасэ яптрэ жэуэ сызэупщӏа, ӏуэхугъуитӏри езыгъэкӏуэкӏа Мамхэгъ Зуридэ мырщ жиӏар. Жьыщхьэмахуэ хъуа жыхуиӏэра. Жьыщхьэмахуэ ухъуа жоуэ упсэуныр хуабжьу куэд и уасэщ. Уи унэ пхуэщӏауэ, уи. Унагъуэр узэрыхуей пщӏауэ, уи сабий зыхуейм хуэбгъэзауэ, мис аращ жьыщхьэ махуэ жыхуиӏэри, уи къуэрылъху-пхъурылъху цӏыкӏухэм укъаухъуреихьауэ, мис мы нобэ тлъэгъуам и дахагъыр сыт? Уи быныр къэуву игу къихауэ пхуэхъуахъуэмэ, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Нэхъыжьыр гъэлъапӏи уи щхьэр лъэпӏэнщ, жи адыгэм. Атӏэ нобэ зи нэхъыжь зыгъэлъэпӏахэм пщэдейрей махуэм хатхащ адыгагъэ щапхъэм и ӏуэху нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщ зыр, уи нэхъыжьым епхын хуей лъапӏагъэр.